Хайастын? Хайдах? Бүттэ. Тигистин да? Э, билбэппит. Ох буолуо. Ох буолуо. И такая же ситуация с художественным изделием национальной нож Автор Ючугяев Александр Лукич, Республика Саха-Якутия. Но, э, нож дар дух старика. Байямай. Я даже правильно прочитал. За сохранение традиций Нижегородской школы Бар этэ. Первое место. Первое место. Диплом первое место. Атын кийин аттызла кийин турар мен. Тура қалдым аха. Буйтарар булан дия. Бир бар. Третье место. Да. В авторских, естественно, ножах. Автор Шепелев Афанасий Афанасьевич, Республика Саха-Якутия. Авторский нож якутский. Традиционно. И третье же место Бондарь Сергей Жиров Сергей. Автор Попов Василий Степанович, Республика Саха-Якутия, Чурапчинский улус, авторский нож Полгола 2, Саха Тимир. Третье место полевой кухонный нож. Тарабукин СВ. С оригинальнейшим названием полевой кухонный нож. Молодец. Главное, что режет. Совершенно верно. Выбор было делать очень нелегко. Второе место. Автор Попов Василий Степанович. Нож «Волк Крица». Дьэ, Номинация «Тяпка». Эҕэрдэ өссө төгүл. өссө биирдэ. Бар оптан хуя бар эбит. Второе место. Первый да второй потом. Вроде только что здесь были. Третье место. Ваш Кухонный нож. Не-не-не. Авторский нож, национальный нож. Третье место. Ючугяев Александр. Якутия. Нож якутский. Дьалла. И первое место. Шепелев Афанасий Дьэ, Афанасьевич. уолаттар. Вы не поверите. Якутский нож. Хорошо. Дьэ, эҕэрдэлиэххэ уолаттар. Молодецтар. Былырыын отам манна кэлэ Хата таҥара көмөтүнэн үс номинацияны ылан барбыт. Оҕотоон кэллэххэ манна куһаҕан погода. Хайдара киһи кыбыстар. Хайдар бастаан утаа. Онтон биэрэн кэлэн бардахтарына үчүгэй этэ. Аны аны итэҕэйбэт эбиккин. Ама мин дуу диэх курдук. Ата бастакыгыттан Колгу да халыннаа дии. Уже манна үүтү хайаҕа билээр. Бу мин зибил братым бу. Устаатта. Элбэхтигэ. Бири миэ берді. Десene. Выставкабыт бүтэһик күнэ түмүк чааһа бүттэ. Торжественный час бүтэн бу икки номинацияҕа тикистим. Кухонных ножей диэҥҥэ үһүс место буоллум. Художественнай туохха бу бастаатым. Икки номинацияны ылан бу үөрэн-көтөн турабын. Клинок выставкатын уораҕайыгар махтанабын тиэрдэбин. Үөрэн-көтөн турар буолан бу кэйэһэ оҥорбакка турабын. Былырыын үс номинацияны ылбытым. Билигин бу иккини ыламмын үөрэн-көтөн аҕай турабын. Кынаттанан аҕай турабын. Махтал буоллун дьэ бу Алаһа дьиэ клинок выставкатыгар маннык тиэскэ кэлэн тиксибиппэр. Тан киһи эрэ үөрэр буолла. Москваҕа онтос кэлэр барар билиҥҥи кэмҥэ кыаллыбат. Маннык кэлэн онто бу Саха сирин чиэһин көмүскээн дойдубар онтон этэргэ дылы киэн улуусаабаппа буолан тиийэбит. Дьол буолла ити. Дьэ. Махтал, махтал, махтал.